Знауыры районы 2002 ӕртыккӕгӕм азы нывӕзтмӕ цы объекты арӕзтад хаст ӕрцыд, уый фӕдыл районы администрацийы къухдариуӕгад куыд банысан кодта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕн ӕххӕст ӕрцыд сӕ 90%, ныридӕгӕн кусынц ног 2024 азы нывӕзтыл дӕр. Знауыры районы цӕрджытӕн азӕй-азмӕ ӕппӕты актуалондӕр фарстытӕ сты фыццаджыдӕр нуазыны дон, фӕндӕгтӕ, хӕдзӕрттӕ ӕмӕ куысты бынӕттӕ. Фӕлӕ районы къухдариуӕгады архайдӕй уыдон цадӕггай скъуыддзаг цӕуынц. Цӕрӕн хӕдзӕртты фарстыл дзургӕйӕ поселочы арӕзт цӕуы инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты стӕсфатерон бӕстыхай аразджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ куыстыты темптӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног 2024 азы фыццаг кварталы. Хӕдзӕрттӕ райсынмӕ рады бирӕ цӕрджытӕ лӕууы, фӕлӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты иууыл тыхстдӕр бинонтӕн, банысан кодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Куыд ӕрсӕтта йӕ внутреннитӕ куыстытӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕстӕ январ уджын февраль март фӕлӕ уый дӕр сидӕр рӕстӕгмӕ адӕмӕн байуарджыстӕм. Уарзта сӕвджени хатмӕ журын, тыхст адӕм чи сты, Ус адӕмыл афтӕджын ӕвджын у, йӕхион у, уый йӕ сыхаг у, уый йе мбал у, афтӕджын алыджын у. Куыд ӕмбал, афтӕ хъуамӕ уастырсау, къамисӕлты, коллегиалты решенитӕ сӕвджын кӕмӕн кӕмӕджын ӕрхо, уыдонӕн дӕр загътон афтӕ, комиссийӕн. Уведомление тарвитут, мӕджы ныффыссут, сӕ тыххӕй отказ кӕнут, ӕви? Сӕмӕй суд дӕр ма хъаст кӕной, фӕлӕ зонӕм, мӕнӕ сӕ тыххӕй нӕ ӕрхаудта хӕзар. Нуазыны дон фӕндӕгты цалцӕг ӕмӕ рухсы плафонтыл дзургӕ Гобозты Алан загъта, ацы аз сын кӕй бантыст нывӕзтмӕ цы дӕсфӕндаджы арӕзтад хаст ӕрцыд, уыдон фӕуӕн. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай сарӕзтой пъланмӕ хаст чи нӕ уыд, ахӕм фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ дӕр. Уыдон сты Циндар, Фарныхъӕу, Цънелисӕй Лопъонмӕ, Калит, Балта, Метъих, Цады бын, Захина ӕмӕ Уахтъанайы хъӕутӕ. Нуазыны дон дӕр актуалон фарст у хъӕуты цӕрджытӕн. Уымӕ гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхты дӕр цӕуы стыр куыст. Зыгъухӕ кусджытӕн хорз бакуыстой, сӕ хъуыддаг джах сыххӕст кодтой. Никӕсы хъӕу нӕ рохгонд нӕу. Просто рӕстӕг раттӕд гыццыл. Мӕнӕ та уджени сезон, мӕ та райдауджыстӕм ме иннӕ комбӕстӕм, Зивлеты, Катетриты, Бахъаты хъӕу, уышы мӕнӕ Схлитӕй. Дӕттӕ дӕр афтӕ и вахтанай Стӕртъуботӕ куы иу стыдтой мӕ та сумӕтӕ сарӕзтой, та иннӕ мӕ уыдӕттӕ дӕр раивтам ноджы моджы Теботы фӕндагӕн иннӕ фарсмӕ мӕгуыр адӕм сӕрынчӕн вагон дӕр сын куы сӕвӕрдтой. Уыдонмӕ дӕр дон нӕ сыди, уыдонмӕ дӕр дон бауагътам. Афтӕ ма Джиола Паткинеты хъӕу, уыдонмӕ дӕр иу линия рауагътам. Мӕ ма ноджы разынди дон, мӕ уыцы дыккаг линия дӕр рауагътам, нӕ цы фӕкодта хъӕуӕн. Уже Бахъаты хъӕу дӕр Оросителния рауагътам. Дӕр тынг бузныджы ныхӕстӕ загътой, размӕ сӕмыдыстӕм, хъӕуы адӕм уӕ боннаг бирӕ, мӕ дам, ахӕм хорздзинад кӕй сарӕзтат. Чъимасы дӕр ӕрсыди афтӕ донарӕзт. Бахъаты хъӕу дӕр ӕрсыди, Чъимас ӕрсыди, Зивлеты дӕр подиумы дон нӕ фӕрӕзта. Ме ӕндӕр та къахтой ме абон уыцы проблема ӕндӕр Зивлет дӕр скъуыдджаг ӕрсыди. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ма арӕзт цӕуы Хъорнис, Бекъ, Марчъеци, ӕмӕ Цъорбисы хъӕутӕм цы хид арӕзт цӕуы, уый. Хид рагӕй фӕстӕмӕ уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ йыл тӕссаг уыд цӕуынӕн, уӕлдайдӕр та уӕзласӕн автотранспортты хицӕуттӕн. Кусынц рухсы цӕджындзты раивыны хъуыддагыл дӕр. Фидӕнмӕ дӕр ацы фӕдыздӕхты куыст адарддӕр уыдзӕн. Хъӕууон хӕдзарады фӕдыздӕхтыл дзургӕйӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ проблемон фарстытӕ ис, фӕлӕ районы къухдариуӕгадӕн йӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕндзӕн, ӕцӕг чи кусы, ахӕм фермертӕн ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты гъӕдджын продукттӕй чи ифтонг кӕны, уыдонӕн. Районы арӕзт ӕрцӕудзӕн куырой дӕр. Мӕхуыдтӕг дӕр хабӕртты уыдтӕн, зонын ӕй, куыд уӕззау куыст у, куыд неблагодарный куыст у, фӕлӕ абон нӕм мӕнӕ цы лӕппутӕ кусынц, уыдонмӕ мӕ къух цӕмӕйдӕр бахатон сӕм, чидӕр сын баххуыс кӕнон, ӕви бастӕккон мӕ бон ницы нӕу. Мӕхуыдтӕг ӕй зонын, толӕцӕн тыллӕг ӕрсыди, Хотынч нӕм шефа кӕнӕм. Мӕ хуыцау мӕнӕ куырой искусчени, мӕ ныхос кодтам, мӕ цин ӕвӕццӕгӕн сбиттӕр фӕзынди. Орх фӕзынди. Алчидӕр ӕзоны рӕвдоны шоссиаргъу, джиджа шоссиаргъу, сыгъд шоссиаргъу, хсыр шоссиаргъу, ӕндӕр ма сыхъӕ, ӕрмӕст ма сыхъӕ кусынмӕ змӕлӕн. Ецӕм кӕсын мӕнӕ джами цалдӕр лӕппуйы фермертӕ кӕдон архайынц. Фӕлӕ по списку та сты ивон сӕ фарстомӕ 90-ӕй ӕххӕст фермертӕ сты, фӕлӕ чостӕкке куы зӕгъӕм, чолӕ фонджы-ӕхсӕз адӕймаги нӕй. Реально чи кусӕви. Нӕ бон цӕмӕй ис, мӕнӕ техника сӕ кӕд исты бахъуамӕ нӕм ӕрбахуыдтой, уӕд сын нӕ ничемӕй нӕ зоны. Районы ма уагъд ӕрцыд алыхуызон культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ дӕр. Уыдон ахъаз сты фӕсивӕды размӕцыдӕн. Уагъд ӕрцыдысты уӕрӕх концертон программӕтӕ, конкурстӕ, равдыстытӕ, чемпионаттӕ ӕмӕ турниртӕ алыхуызы спортӕй. Районы администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны, цӕмӕй дзы кӕстӕр фӕлтӕрӕн гом ӕрцӕуа боксы секци дӕр ӕмӕ фӕсивӕд сӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы ма сафой. Оттаты Алена, Остаты Зауӕр, Шавердаты Нели сӕрмагондӕй Азыл афӕлгӕстӕн.